Bore da bawb! Reit, llaw fyny, pwy sy'n barod i ddawnsio bore 'ma? Ei, ambell un yn fan'na. Da iawn. Wel, cân lliwia sy heddiw. A dwi'n siŵr bod 'na lwyth ohonoch chi 'di bod yn brysur iawn yn creu lluniau lliwgar yn ddiweddar, do? Dwi 'di creu sawl enfys, deud gwir. A drychwch, dwi'n gwisgo crys eitha lliwgar heddiw, glas, coch, melyn. Mae Jangle yn fan hyn! Mae hi'n felyn, dydi? Cyw yn goch ac yn wyn, plwmp yn llwyd, llew yn oren, chydig o felyn, bob math o liwiau. Felly, awn ni dros symudiadau'r gitsgan yn sydyn, iawn? Yn gynta, mae eisiau ni gyd esgus bod ni'n golchi ffenestri. Fel hyn. Na ni. Wrth wneud hynna, da ni'n mynd i gamu ffordd 'ma ddwywaith. Un, dau, ac yn ôl. Un, dau. Wedyn mae'r goes yma yn mynd i groesi, a mae eisiau ni droi rownd wan, iawn? Ond, dim troi'r holl ffordd rownd. Troi nes bod ni'n gwynebu ffordd 'ma. Wedyn mae'r goes yma yn mynd i godi efo'r breichiau, fel hyn. Da ni'n mynd i droi a'i rhoi nhw lawr. Wedyn mae'r fraich yma yn dod ar draws, a hon. A wan, mae eisiau smalio gwneud weipars car i, i fyny ac i lawr, ac eto i fyny ac i lawr. Wedyn, da ni am rolio'r breichiau ymlaen, ac yn ôl. A da ni'n gorffan efo cylch mawr o'r top reit lawr i'r gwilod. Felly na i ganu'r gitgar rwan, iawn? Na mynd fel hyn. Lliwia ar draws y byd yn helpu pawb i wenu o hyd. Lliwia coch, gwyrdd a glas, ma' 'na liwia di-ri tu fewn a thu fas. A dyna ni! Digon syml, dydi? Un, dau, tri, ffwr â ni. Amser deffro. Dewch i ddawnsio. Lliwiau ar draws y byd yn helpu pawb i wenu o hyd. Lliwiau coch, gwyrdd a glas, ma' 'na liwiau di-ri tu fewn a tu fas. Be sy'n goch injan dan i ddiffodd y tân? Be sy'n las yr awyr yn yr haf ar ddiwrnod braf? Be sy'n felyn ac yn flasus iawn? Banana siŵr iawn. Be sy'n wyrdd y gwair ar gae pêl-droed a'r dail ar frigau'r coed? Lliwiau Ar draws y byd yn helpu pawb i wenu o hyd. Lliwiau coch, gwyrdd a glas, ma' 'na liwiau di-ri tu fewn a thu fas. Ac i orffen. Lliwiau coch, gwyrdd a glas, ma' 'na liwiau di-ri tu fewn a thu fas. Da iawn bawb, o'na symudiadau gwych yn fan'na. A chofiwch, os da chi'n mynd ati i greu llun lliwgar, anfonwch o draw aton ni. A dewch yn ôl i ddawnsio fory, i ddeffro'n iawn, ar ôl codi o'r gwely. Ta-ta!